rebumi itu adalah snack ringan untuk bola dengan berbagai rasa, yaitu ada keju, ada coklat, ada balado, ada oregano, dan masih banyak lagi. Iya. Kali ini kita akan nyobain yang rasa barbecue dan rasa keju. Mari kita buka dulu ya. Ini dia bentuknya. Rasanya enak, gurih sama enak. Rasa kejunya juga berasa gurih dan teksturnya itu lembut dan kalau digigit dia oke. Ini cocok buat teman ngemil kalian. Dan bagi yang suka ngemil, jadi apa namanya, nggak perlu takut karena snack ini rendah kalori dan bebas gluten. Buat kalian yang penasaran sama rasa rebumi, kalian bisa order di bawah ini.